Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. はい、じゃあこれから、ローストチキンをセファシェフに教えていただこうと思います。イエーイ、お願いします。Alright, so yeah, we're gonna make I think a very basic, simple, traditional roast chicken. Yes. We'll be chilling and having a good time. I'll just go over what we have here that we're gonna put in the chicken. We have some herbs, some thyme, and rosemary, and めっちゃいい香り。 sage, yeah, 冷そうで。 and laurel leaf, and lots of garlic, and celery, and potatoes and carrots, and the lemon. So I like to parboil the potatoes yes, first. yes. So we're gonna cut them up into cubes and then boil them. Yes. So じゃあまずは、ポテトをボイルしましょう。はい、そうです。はい。 So, yeah, just cutting it into cubes is fine. So, put a pinch of salt in. スイートポテトも一緒に茹でます。水から茹でるんですね。ハイヒートで茹でます。次はどうしますか？ Yeah. So now, while that's getting ready, we'll turn on the oven. We'll heat the oven up. ヒート。So 180度180度。に温め。OK。余熱。余熱。余熱余熱。 It's like a kind of a. プレヒート。Yeah. Preheat. Yeah. 180度。What we're gonna do first Yes. is we're gonna get the chicken ready. We're gonna make a bed for the chicken. この下に野菜を置きます。なるほど。まずセロリをちょっとこんな感じで。すごい。丸ごといくんですね。Yep, just like that. すごい。結構丸っとやるんですね。Yeah, because this helps. It keeps the chicken off the tray a little bit, and yeah, you make like a little rack for it. We can put some garlic in here too. これはもう皮付きのそのまんまで。皮付きそのままそう。料理番組の私助手の気分。で玉ねぎもこの下に。絶対これ美味しい。下に敷いたやつがめっちゃ美味しいですねこれね。Yeah. 名字を刺すんですね。Yeah. So Hi. we'll put the lemon in the chicken. 中に？そうおお、すごい。And I like to keep it whole. このままに it's kind of easier to put in. And I think that if it's whole and you put lots of holes in it, you get more flavor out な of る it. ほどね。いっぱい穴を開けるんだそうですよ。Okay, so すごい。 then we'll place the chicken よかったこの大きさにして。 We'll put some salt inside, yeah. Sprinkle some salt in. さあ子供たちがね喧嘩したりなんだりしてちょっと進めていかないといけないんでね、私たちはクッキングさせていただきますけどSo you can just have a bunch of herbs and 花束みたいなねするんですね。そうだね、喧嘩になるんだったらね、それを持ってかない方がいい。 Okay, so now that's in. I'm gonna also throw in a little bit more extra garlic. 潰すんですね。 Yeah, just crush it. I like to just crush it. 中にね、それなんて美味しいですね、絶対ね。そう、このチキンのレッグはクロスして蒸する？いや別にクロスしなくてもいい。ただまあちょっとしっかりこんな。じゃあ全部スタッフィングを詰めてから
もうすぐ。オッケーオッケー。セファさんが野菜をいっぱい刻んでくれてますね。Right. I don't know how much space we'll have in this pan, but we'll put some of the potatoes and what we can, and then what we can't do, we can roast separately. これいつももっと大きいあれでやってます。Yeah. いつもこのぐらいの。あー、そっかそっか。じゃあもうちょっと大きいの買います。今度ローストチキン用に。And then we want to also sprinkle the outside. ずっとなってると思う。So we can just. And also a little bit of pepper. Perfect. And sprinkle some over the top. ちょっと足りなかったら新しいの。 Oh no, this is enough. Oops. And just なるほどなるほど。 rub into the chicken. Okay, so I think that this is now basically ready. すごい。 It's really easy 早いです and ね。 really quick. うんうん。 You can put some of these carrots on the side. What other side? No, no, just the one side. 塗らなくていいんですね。上だけでいい。あ、焼ける部分だけ。So with the potatoes, I like to. You can shake them up in the colander a little bit, and it chafes them. It makes it a little bit more texture. And then 網のとこで振るとこういう感じになります。はい。 and you can add a little bit more olive oil いい感じ。すごい。 and a little bit more salt and pepper. こっちが取れてる。ソーテンペッパー。 Like 美 it, 味しそう。もうこれだけで美味しそう。 maybe a little bit more olive oil. オッケーオッケー。やりますよ。Arigatou gozaimasu. That's good. And we can just put it along the side. Okay. バーン。はい。 Okay. はい。で、何分ぐらいになります。 So for this size chicken, I think maybe 55 minutes. We'll do 55 both of them. 55 minutes でスタート。 Alright. わー、楽しみです。 Like that. 大さじ1。 Yeah. Like about one thing. And then mix it together. とボイルドウォーターに野菜のストック、野菜だしを入れましたね。 And put some, mix in a little bit of wine. And so yeah, so just mix in a little bit of wine, a little bit of vinegar. じゃあミドル。 medium, yeah. Right, Sky. スカイちゃんです。生まれたて。 A few minutes to prepare, and then you stick it in the oven. ね、本当すごい。それだけで、いやなんかめっちゃハードル高いイメージがね。 Yeah, it's あれ easy. ですよ、日本人は。 It's great. 日本人はめったに作んないから。 It's good because you can ローストチキンの時の、献立はあとサラダとかあれば。 I always have a big salad. レタスはある。レタス、トマト、ブロッコリー、ゆでたブロッコリー。 Yeah, you can make とりあえず。できます。 さらに追加で200度で10分。 Alright, here we go. Chicken should be ready. イエーイ、わー、美味しそう。めっちゃ美味しそう。うわー、すごい。もうこれ。 Ah, is that a letter for me? あ Hold on. Let it sit for. チキンね、あれ
ルミをかけるんですね。でちょっと休ませるんですって。グレイビーを嬉しいこれ。あー美味しそう。すっごい美味しそう。おいしそう。イエーイ。はい、いただきます。Alright, can you sit down properly? What do you think of the chicken? めっちゃ美味しいね。最高。ありがとうございます。セフさん。I'm so happy. 美味しい。そうだよ。パパがね作って教えてもらったの私。美味しいね。最高。ソースかけなくてもいいけど、そのままで味が膨らむ。そうね。すごいね。味が膨らむ。味の玉手箱やみたいな。味が膨らむ。すごいな。 What do you think with the gravy? おいし It's い。 yummy? Yeah, グレイビー私も。 It's yummy. It's yummy? Ah, やった。グレイビーがめっちゃ美味しい。美味しい。これはクリスマスのメニューが決まりました。うちの。ありがとうございます。おいしい。